Nyob zoo lawm, nej teb chaws puas no, peb teb chaws no mas no tshaj plaws li na. No heev, hnub no tuaj mus nrhiav nyuj, tab sis tsis pom nyuj li. Teb chaws no pos huab kawg nkaus. Tau peb hnub no pos huab thiab no tshaj plaws li na. Mus los tseem nqa mom li no mus thiab na. No heev li os, no no heev na. Teb chaws no ces txij lub 11 hlis mus rau lub 12 hlis mus rau lub 1 hlis ces yeej no li no na. Yus no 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 li no tawm plaws lub 3 hlis thiab mas tsis no xwb os, no heev li na. Tso nej saib peb teb chaws tau yom, lawv no heev li. No, no tshaj plaws li os lawv. Tuaj nrhiav nyuj txog ntawm no tab sis mas no heev, nrhiav rau pem tej roob no los tsis pom kiag nqis los txog nram hav no los tsis pom li thiab. Teb chaws no, nej tias yog tias tsis pos pos huab no mas teb chaws no kuj pom deb heev thiab na, tab sis mas pos huab heev li. Hnub no mas pos huab tshaj plaws li. Mus nrhiav tsis tau nyuj li thiab ces nyob ntawm no tos saib nyuj puas los xwb, nyuj tsis los ces mus tsev xwb lawm. No heev na. Teb chaws no mas ruam los cas lauj, nej saib, tsis pom qhov ib qho teb chaws nyob rau twg kiag li. No heev tshaj plaws li na. Ua, nej puas yog nyuj na nyuj? Nrhiav tag tsis pom, tus nyob tim no xwb lawm. Teb chaws no mas no tshaj plaws li na. Pos huab nti li no xwb, ntxhua khaub ncaws ces paub tias koj ntxhua txog tsib hnub tej ntawd los yeej tsis qhuv li na. Tsib hnub tab sis mas tseem coj mus txhiab thiab mam li hnav tau. Yog tias tsis txhiab no ces hnav tsis tau li na, yeej tsis qhuv li na. Tsuas yog tias tsis muaj dej xwb os, yeej ntub ntsuav yam li uas muab cav ntxhua na yom, muab cav ntxhua, yus ntxhua tau tsib hnub no ces yog yus koj muab tes ntxhua no ces tsib hnub no yeej tsis tau qhuav npaum li uas tias koj ntxhua cav na yom, koj muab cav ntxhua no ces koj rho los ces yog tias tshav ntuj no ces koj ziab kiag ib ntsis xwb koj yeej tau hnav na. Yog tias koj xuas tes ntxhua no mas ziab tsib hnub mas twb tsis tau qhuav npaum li uas yus xuas cav ntxhua mas no tshaj plaws na. Teb chaws no mas tsis paub tias lub caij no mas xav rov mus nyob teb chaws yus teb chaws thiaj tsis no xwb lawm. No heev na, hav zoov li no xwb na. Hav zoov li no xwb mas no tshaj plaws li lauj. Coj nej los nrog kuv nrhiav nyuj li no xwb os, nyob zoo sawv daws nawb. Nyob zoo sawv daws os, mam sib ntsib dua nawb.